Иштта кхин керла хӀума а доладелла, тӀаккха яамаш еш гойтуш, тӀаккха кхин цхьацца тӀеюхамаш гойтуш, зударша шайн сурташ чу кхуьссу. ТӀаккха дуьххьара шена эхь хетара, и эхь хетар зудчун нийса дац, эхь хета ца еза, бохуш, тӀаккха хьехарш до цара вовшех. Зуда даим хила езаш ю эхь хеташ. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цу зударийн сифат хьадалош ду: «وجاءت إحداهما تمشي على استحياء», аьлла. И зуда эхь долуш йиъна хилар гойту цигахь. АллахӀ Дала и зуда хьастийна сийлахь долчу Къуръан чохь цунна эхь хетарца. Эхь муха хеташ хилла хьуна аьлча цунна, и Муса-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, тӀейиъна йолу зуда ю иза, иза эхь хеташ цу стеган бӀаьрг чу а ца хьожуш, охьахьаьжна иза. Охьа а таьӀна, йист хилла иза цуьнга, шен дас ша тӀеяийтича. Ткъа Муса, Ӏалайхиссалам, иштта цуьнга тӀе а ца хьоьжуш, охьа а таьӀна, вист хилла цуьнга. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, зуда я боьрша стаге ца хьаьжна, я боьрша стаг зудчуьнга а ца хьаьжна. ХӀораммо цаьршимма шаьшшиннан бӀаьрса лардина. Цо хӀун гойту хьуна аьлча тӀаккха, эцу зудчо Мусана, Ӏалайхиссалам, тӀейиъна йолу шен эхь хетар гайтина, шен сий лардина, эцу Мусас, Ӏалайхиссалам, иштта шен ийман лардина, цу зудчун сий лардина. Таханлерчу дийнахь дуккха а бу бохуш болу къонахой а, нехан зударшца вистхуьлуш, и нехан зударий ойхьаза бохуш, и нехан зударшца язъеш, йоьшуш, кхидӀа а хьашт мел долуца гӀийла хӀуманаш лелош хуьлуш. Иза къонахчуьнгахь товш хӀума дац иза, хӀунда аьлча хьуна хьайн йишица, хьайн йоӀаца, хьайн хӀусамненаца вистхила кхиниг ца лаарх терра, нахана и ца лаьа хууш, нехан хӀума лардойлахь. Нагахь санна хьо нехан керта гӀахь, хьан керта богӀур бу хьуна. Хьо нехан зударшца вистхилахь, хьайчуьнга вистхир бу хьуна кхидӀа берш. Иза чӀогӀа хьаьвзина схьадогӀуш хӀума ду хьуна иза. Таханлерчу дийнахь марехь болу зударий тӀехь дуккха а галбевлла лелаш бу, амма церан бехк хӀун бу хьуна аьлча, дуьххьара и мале ягӀале дас, вашас а ца кхиъна иза, кхиа ву ма-еззара. ШозлагӀа, тӀаккха и маре хьайиъча, майрачо кхидӀа паргӀат вало цунна. Эцу сурташ дохуш, чу кхуьйсуш кхидӀа а. Иза шадерриге сий охьадолуш, сий дӀадолуш хӀума ду иза. ТӀаьххьара нана доккха гӀалат долу иза зина ду. Цундела АллахӀ Дала шен юьхьанца и дӀахадош боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أيها النبي», хӀай пайхамар, «قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين». Ахьа алахь хьайн хӀусамнаношка а, иштта хьайн йоӀаршка а, юха иштта ийман диллина болчу божарийн зударшка а, хуьлийла уьш церан йоӀарий, йижарий, хӀусамнаной, «يدنين عليهن من جلابيبهن», шайн догӀмаш дӀакъовлар. Шайн догӀмаш дӀакъовлар хьарам болчу божаршах. «ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما». Иза царна герга ма ду, уьш бовзара, иштта ша ва ма ву къинхетаме, гечдеш а. Къинхетаме ву АллахӀ Дела, гечдеш а ву, тоба а дина, дохко а ваьлла, чекхваьлларг. Тоба а дина, дохко а яьлла, чекхъяьллачун. Аьлчи, нагахь санна и зуда хӀинццалц дӀакъовлаелла яцахь а, амма кхидӀа иза дӀакъовлало, Дала цунна хӀинццалц иза дӀа а ца къовлуш леларна гечдеш ду цунна.